Yo, what's up mga kagala? Nandito po tayo ngayon sa Baker's Hill. Yay! Baby Zoe! First time po ni Baby Zoe dito sa Baker's Hill at ililibot namin siya dito. So, bumili rin kami ng kopyang ube. Ayan, ang ganda oh. Oh, so maraming bata. Ayan. So, mag-slide be. Umaya na. Ikot muna tayo doon. So, ayan. Libot-libot muna tayo mga kagala. Ayan na pala. Maraming halaman. Oh? Huh? Wow. Ngayon po ay araw ng Sabado. Wow. Oh. Ito na pala yun. Maganda to pag may ilaw na eh. Ayun na, B. May pick-up! Dulo! Yun! Baby Zoe! Wow! Oh, ala. Dito tayo ba sa ano? Sa pick-up. Ala, B. Oh, laking bird, B. Oh, no! Ala, B. Ala, B. Ala, B. Oh, wow! Ala. Pika! Oh! Hello! Yay, dito ka, be, oh. Mas kita mo, be. Ala, kadami, oy. Wow! Doon, be. Yay! Ala, ala, be, oh. Hello! Hello! Wow! Hello, bird. Hello, Ang be, ganda ng bird. kulay niyo, be. Bird din ba siya? Oo. Wow! Ala, be, may sumisipol doon. Di, punta natin. Ano ba yun? Baka tao lang yun. Hindi ah. Doon may sumisipol doon eh. Bata. Parang tao man yun. Ha? Ala, be, oh. Ala, kadami, uy. Yay! Hi! Say hi, be. Hi! Wow! Bye-bye. Bye-bye na, be, sa peacock. Bye-bye, peacock. Bye-bye, peacock. Hello. Doon tayo, be. Doon tayo. Bilis. Doon, be. Doon, be. May ibon yan doon, be. Tan-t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 an. Si Baby Galaan, si Baby Galaan. Nandito siya ngayon sa Baker's Hill. Oh, yeah. Yay. Oh, yun. Walang siya, be. Oh, yan. Oh. Ano siya, be, oh. Ganda. Wala na tayo dyan? Meron pa. Ay, dyan, may ito tayo dyan. Meron yan ditong bird. Ayun, doon. Dito siya. Sabi doon, be. Akal ka doon, be. Nandiyan yan nag-sipol-sipol. Eh. Taran-taran. Bilis na, magagabi na. Ayan na, be. Ayan, be, oh. Ala, anong tawag yan? Ginagi. Hindi makita. Minom siya ng tubig, eh. Ayan na, be, ayan na. Yan siya, be. Oh. Ayan pala, nagasigaw. Hello, be, ano yan, be? Hello, be. Yes, Yay! Hindi lakad, be. Oh. Isa mas malapad yung ano, flat, para kahit bitawan lang siya. Wala, no? Wala. Ayun, no, doon, no? May lion ba yan, tiger? Doon, be, tawid ka doon, be, sa kabila, be. Tapos mo ulo niya. Wala mo. Oh! What? What? Go, Zoe. Okay. Ito, be. Doon. Tara, be. Yay! Apo. Halika. Yay! Lalakad, be. Hello! Yan ka magalaw, be, kaya huwag ka matakot. Oh, diba? Alright. Alright. Yay! Labid ang bata. Oh, kaya. Oh.
Gusto mo dito? Ano? Oo, daming bata. Oo. Doon tayo. Tuyan kami ni Pipi. Opo mo si Nanay. Nanay! Opo ka. Yay! Brum, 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 brum. Yay! Pipi! Oh, na-enjoy niya na. Yay! Yay! Yari ka dyan, Nanay. Oh, tara na, be. Lipat naman tayo sa iba, be. Hello, Zoe! Yay! Enjoy ikaw? Enjoy ikaw, be? Enjoy, hindi? Enjoy ka? Be? Yay! Enjoy ka ba? Enjoy? Oh, enjoy si baby Zoe. Zoe! Oh. Lakad ka, be, lakad. Yay! Nandito si baby Zoe sa Bakersfield. Yay! Oh! Yay! Bitaw mo, Ronay. Yay! Dancing, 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 dancing. Oh! Okay, bitaw mo lang. Walk. Belakad, belakad. Yeah! Oh! Naano siya sa ilaw. Sa unahan, punta ka sa unahan. Yay! Good job! Hawakan mo lang siya. De, slide ka doon, de. Pa-slide po. Yay! Oh! Yay! Gusto niya, gusto niya. Wait lang. Anong muna? Abe? Gusto ni baby Zoe. Slide. Go, bebe. Oh! Gusto niya ba? Gusto mo pa, be? Oh! Yay! Abe, pagod ka mag-slide o si Nanay? Abe? Oh, gusto niya pa. Be, gusto mo pa, be? Ah, gusto niya pa. Pakitin mo dyan. Ah, dahan. Wala, may ano eh, hagdanan doon. O, yan ah. Go, Zoe! Go, Zoe! Go, Zoe! Go, Zoe! Yay! Tama na. Tama na, be. Gusto pa. Tama na. Oh, last one. Tapos alis na tayo. Woo! Clap. Clapping. Wow, kaganda dito, B. Labi, wak ikaw. Yay! Yay! Tira mo na. Ano na meron kami na mag-edit?
Eden! Come! Eden! Yan. Okay ka dyan, di. Wop, wop, wop. Yay! Daming ilaw. Yay! Very good! Susundan niya yung ilaw. Yay! Oh? Sige, be, lakad, be. Labi, may bear, oh. Doon, oh.